hoko atu e pe ia te while mea furi, ka whaahinga taanga lea whakawhenua o te temi, ka inga malo sakato kataki. Ko Mikaele Uveakovi, mai te koloko halalo, ka ina whakawhiawhia i to dato a whiawhi. Mikaele Uveakovi, malo si olelepe ma te whaakataki i te aho nei. I whoki, maro kasoa, si kasoa ngari, si ka taki pe te hane, mo te Māori, pa mo te kakumai pe, mo te utonga ngā amoe. Mahino ke a koe Mika, e tahina whope te palo kia Uvea nei, mo tana mau whakamatala ki a whaahinga taanga lea. E whewhai te nofo ia o te palo kia ai ko mua? Ko te palo kia amato e mua nei kasoa ngari, hange pe ko te mana tuku mai a koe. E pe te umato amato e te ukonga anato e to pai uki parara ka hua hua. Ko te mio te ngā ue, ko te mio te tālanga. Ko e pe kasoa ngari o te kā koe, mo te palo kia amato. E pe te umato amato e to mo te uki parara u. Ka hua hua pe o te parara mai te u te miko hiri atu. Ia. Ko mahino ia Mikaele ia te nofo ia o te palo kia o mua nei, ta whito ia tō koro ai ko halalo. E au tukatu pe mua ke vai mai hau whaahinga mau mahino o hinga pe mo te tākunga ai ni. E ke arupe nei o tau ki te whota pe ke manatu i lewa ia mei fualoloa. Ko te ia tau mau ki ai. Mo te potu ani kasoa ngari, o hinga mo te pararau ai mo te whehui ia ke whaka labela mai ke au. E tahi hopene tangata mo tana mau ki te pararau ai. Ko te pararau hui kasoa, i taka mau hange pe tahi tana hai he pahai, pe hange whoki hoki hai he konga whakahohuai. Hange lae, ko ki whamiri kua pe kua ki whanau, kua ita ki te umatua, pe kua mawai aru mo ki tana uki kui, pe kua hana tai uki whae tangata, pe kua hana uki whamiri, ona whana whawai. Pe siale mo te mauri o nā tau, o te ki whamiri ai, mo te hange te le whanawho, e sioi hange e liria koe whae tangata e, koe tamosia kua riru koe tangata, tamosia kaungana te api, koe te ki whekau puripuri ko amanga pēkia i, ka koe te mikakai, pe ato e api ki te ukurunga aia. Pe amana matile matana i aia, o le lenga pe taku toriru ki taku umatua, koe a kasau katana hingala aia, te pararau aia, ko toriru pere ka mei fuararo katana hengi tana umatua foki, he lelea e moni anga pe tana umatua. Ko te uhingala aia o te to'oina fuki o te mei fualoloa. Pe amate tai upe o konga, pe ko te mabe te he tau matua, ko aru te matua, pe ko te whawhinia o raoronga he whai, pe whakamumuri ko toi o mai pau tono nofu. E tai mau hinganga pe, le lenga pe te whawhinia ia, pe ko te matua, tana sio ki tona hona. Le whaula te kiri mo uwhi aki te mea kovi, ko te ia tau mau ki ai, Mikaele? E te tau hoa pe, te kupu ani ne ke whaki mai kasoa, mo te kupu ana ke au mai ko te ngau hila te kiri, mo uwhi te o mea kovi. Wange la ko tau arupe ke kau mea ou, pe ko hai u pararau, pe ko whakarau tana mo he tahi, pe ko te hau konga ke whai ki ai. Ko ke aru whoki he mea he tahi, mea o wha au. Tai ke aru koe whoki te mea o wha, ko te whakamatare rei peia. Ta ki tau pehia ki ai, mo tau ita ki ai, ko i ae mo le hae tau ita ki ia, e ko te ohi, e ko tau kiri angana tā puni tau konga puripuri. Tona uhinga la aia. Tona uhinga aia katoa. Malo te taofi Mikaele Uveakovi, tuku mai la hau amanaki ki te hoko atu te tuku holo o atato u taangalea whakawhenua. Ko te poto ani kasoa e ke whoki mai ki au, inga mo te taangalea whakauwea. E hangai pe kasoa te tangata horifuri mo ka ke kakukiei. E tahi mau pe tangata uwea mo potona tana taangalea ki te ukonga horifuri aia. Tahi nau pe tangata mo tana whakaukau mo te u taangarea. Hangai ka te upoto ani kakau mo e kasoa ki te liu ka mei whororoa, po ka te kiri e ngahi mo upi o te kovi, ani pa kasoa ko tuko tuka koe. E mole haku tuku atu ki he u pararau, e o whaiinga mo te poto ani ka whaki mo e kasoa, hangai pe ka te upoto aputona nei, ko te whaki mai o te pararau luke au, mo te lua pararau, ko pe kasoa ko aputo i ka koe. Pe ko wheonga toi pe ka inga pe mo te whakatahi palalau tātou pe mo Mikaele Uveakovi mai te koloko halalo ke manu ia te awhiawhi ki a koutou tatau.